Ntawm no Fab Tooj cua los luam thauj tshaj tawm ntawm tseem Phwb Los Tsuas feem tub rog nqe ob, tsoom ntseeg hmov tshua. Hauv sij hawm 35 tom ntej no mus peb Fab Tooj cua fab lus Hmoob yuav tau muab yeeb yam piv sab siv ua neej los nthuav pub rau kwv tij neej tsa pem toj nram hav sawv daws mloog thov sib cog rov qab mus. Tsoom ntseeg hmov tshua, peb zaj yeeb yam piv sab siv ua neej uas yuav tau nthuav rau sawv daws mloog mus no muaj ntsiab lus hais tias, dab tsi txiav wb txoj kev sib hlub, thov sib cog rov qab mus. Tsoom ntseeg hmov tshua, peb zaj yeeb yam piv sab siv ua neej no xeeb muaj rau hauv lub zos Tsua Dawb uas nyob nrug lub nroog Looj Ceeb lawm phab hnub poob ncua kev ib hnub ob tog rau. Nyob rau ntawd muaj ib txwm nkauj nraug sawv tsim nkawd txoj kev sib hlub raws peb Hmoob txoj kab ke uas poj tau thawv muaj tseg yawm tau thawv muaj cia. Li no thiaj li thov sawv daws sib cog rov qab mloog mus saib nkawd yog leej twg thiab nkawd txoj kev sib hlub mus txaus li cas rau li cas, es thiaj ua rau zaj yeeb yam piv sab siv ua neej no muaj ntsiab hais tias dab tsi txiav wb txoj kev sib hlub, thov sib cog rov qab mus. Hmoob txoj kab ke no mas sawv daws yeej hais tias zij los zij, txhom los txhom, tso thaum mam tuaj mas hais tuaj tom qab no. Yus twb tsis nyiam yus, es yus cia li tos kev txhom zij li no mas zij yog khum heem lawm lauj yog. Zij li no xwb, tsam koj mus ne luag tus neeg ho ploj ho tuag li cas ne, thaum ntawd toob ntuj txiv hais tsis tas no. Yog mus ploj mus tuag ces tus zij kuj yuav tsum txhaum. Coj mus, coj mus, coj mus, coj mus, coj mus tua thiab kho neej kho tsav, kho hauv teb hauv chaw huv tib si nawb. Yog li no, qhov niag zij poj niam, txhom poj niam li no yuav tsis nyob li no. Yuav ua cas Hmoob thiaj yuav hloov tau, thiab thiaj yuav tau tau tus ne? Tus no muab tau, tus no muab tau xwb. Hmo ntawd Cab Yeeb los txog tsev ib lo lus tsis xav hais, ntxim pom tub tsim lawv tub txij nkauj hnub lim hiam npaum li ntawd lawm. Thaum kawg niam thiab txiv tseem tiam nkauj hnub nrog tub tsim lawv lawm thiab. Noj mov tas, Cab Yeeb mus qis tau tis tau xo thiab xeev twj ywm hais tias, Yog tiag los npau suav li cas liab qe zos xwb. Yog tiag xav ua cas nkauj hnub roj poob sib poob txhom coj lawm, ntshe txoj kev sib hlub saum ntuj los tsuas muaj los tib no xwb. Coj yuav tsis yog yus poj niam, tsis yog yus tsev thiaj tsis sim tau. Tab sis yog ho hais tiag tuaj los ntshe ho yuav tsis yog txim txoj xov, vim txoj kam yuam txoj kam zij tus Hmoob zij nkauj hnub ntawd, yog nws kam lim hiam, nws kam hais zoo, yog ib tug neeg kev cai uas tej neeg tej ntiab ntag siv xwb. Thaum ub mas, yog thaum ub los nim no yus Hmoob sawv daws lub qhov muag thiaj pom kev teb, pom kev tav, rab nkeeg xov li deb li yus los. Ua cas tseem thiaj tsis pes tau niag tsam yij poj niam no thiab li. Yim xav yim nkhav thiab. Yim lub neej, tib tas li ib tib tag tas tsis chim, yus tuaj los ntxuav tua tuaj tua ntaj. Yuav ua cas nej yuav zoo li thiab, cov mus kawm ntawv kom kawg, kawm kawg los ho yuav zoo nyob tsis lawm, vim yus lub txhais xov xiab uas ua kom yus muab siab tus kawm ntawv sij hawm no tsis muaj lawm. Xav npaum twg los lub siab tsis kaj, hab twb yuav kaj ntug, hab xav koj tus txog ib tuaj. Koj tub, koj tub, koj kwv tij los? Kwv tij los ntag. Ua cas koj kwv tij los? Ua cas lam npau suav li ntawd ne? Los nkauj hnub mus txog tom hnub tsev, nkauj hnub mus muab yeeb tuaj noj tua lawm los pob. Los yog li cas yuav lam npau suav rau dim li ntawd? Xav zaj npau suav no mas haj yam kho siab. Kaj ntug li mas yog hais li xwb ne, cas pom kev luaj na. Kaj ntug li xav. Tom qab ntawd mus tas Kab Yeeb lub siab tsis kaj thiab txoov ntxiab, tsis pom qab ua zaj twg, thiaj li tawm txawv rooj tag, xav siab xeev hais tias, Ab, txawm yuav yog nkauj hnub qab ntev no, ua ib siab tsis mus txog qaib li, yuav tau kwv ntawm nkauj hnub no twb yeeb saib, cov mus txuas ib tug nyuag qub ntws uas kuv nrog nkauj hnub mus hu zaub, peb nrog tuaj hlav tuaj tau vov tas lawm los tsis tau. Mus txuas tej qub ntws, saib lub siab puas yuav kaj mus no. Sij hawm mus ntawm kev, nws paj hmab paj ntoo, taw dawb vog qab tias qaum kev, tos nkauj npam ya ua cheej nraum ntxauv paj. Kab Yeeb lub siab haj yam xav txog nkauj hnub, tab sis txawm li cas los Kab Yeeb tseem xav siab hais tias yog mus pom nkauj hnub tuaj qub neev taws, lub siab yuav kaj. Sij hawm mus yuav los txog kev teb, ntsia tsis txhaws nphob xuav, tsis muaj suab sab, tab sis qhov rooj kev teb ho qhib lug xwb, mus txog kiag rau ntawm qhov rooj, cas mos sab, cas pom nkauj hnub poj cas mos ntsis rau hauv tsev. Kab Yeeb thiaj li xav ncauj hu nkauj hnub hais tias, Nkauj hnub, ua cas koj ho tuaj nyob ntawm ko? Koj puas yog nkauj hnub tiag los yog dab tsi? Kab Yeeb, ua cas koj hais li koj? Koj ntsia kuv zoo li cas lawm, koj thiaj hais li? Ib zaug no mas hmoob ib tug txawv mus txog hauv tsev, kuv xav npaum li cas los kuv los tsaus ntuj lawv tsis nco koj, kuv thiaj nyiam kuv khiav dim tuaj lawm. Ua cas ib zaug tag npaum no mas thaum kuv es koj pab kuv koj tsis cawm kuv mas Kab Yeeb. Yog koj mus tuaj ntawm ib tau tib ntsib ntawm no los zoo kawg nkaus, twb ib mam li sij hawm kom tau pab meej koj txhob tu siab. Nag hmo kuv yeej noj npab tshuam yuav los pem koj, thov koj lub siab uas thov kom pab, kuv lub siab tsis kawg, tsis xav ntau ces hais ib los tes, tab sis luag tseem tsis kuj khiav tuaj puv tiaj, luag tsis nrog pom zoo. Ces kuv cawm koj, luag hais tias yog kuv pab koj ces kuv yog tus thooj, tom qab ntawd plaub nti yuav hais txawv, vim luag yuav liam hais tias yog kuv teb luag poj niam, luag leej yeej leej yuav sawv daws puav leej hais tias peb txoj kev cai ib txoj yig xev, thiaj li mus li ntawd, kuv thiaj li ua tsis tau li cas pab tsis tau koj li. Nyob li txawm yus no, koj yuav pab tau kuv li cas ntxiv? Zoo npaum koj pub kuv, koj tseem tsis pab kuv thiab ces kuv tsis pom koj kev thiab zoo lawm xwb. Koj tau koj yam kev mas, kuv yuav ua cas pab tau koj? Yog tias muab koj tsis ntej li ntawd lawm ces kuv pab koj kuj cia li kuv ntiav plaub ntiav ntws los rau ib ob taub hau xwb. Sij hawm no zoo thiab tiag los luag twb coj koj mus rau luag vaj luag tsev lawm, koj ciaj koj yog luag neeg, tuag koj yog luag dab. Ntawm kuv, kuv lub siab lwj pwm rau koj, kuv tau koj kev tuag ciaj thiab lawm xwb. Tab sis kuv pab tau koj li cas los Nkauj Heeb? Nkauj Heeb, yog koj tseem tsis pab kuv xwb ces yeej yog koj tus dleb kev. Xav hais tias tuaj ntsib koj rau ntawm no, yuav tau lub txim tau, ua cas koj tseem tsis kam caum kuv xwb, koj zoo siab tiag tiag lawm los? Nkauj Heeb, txhob ua siab xwb, li cas los ua rau sib ncaim ib leeg ntev, kuv tsis pom qab pab koj. Qhov kom zoo thiab yog kev zoo rau los, koj yuav tau xav tias koj tuag, koj yuav tus xwb. Nim no koj ciaj yog luag neeg, koj tuag yog luag dab, koj yuav kam tias yog koj mus rau hauv nom hauv tsev, mus rau hauv luag hauv teb hauv chaw, mus pheej nom pheej txiv heev, tom qab hais tias wb mam sib yuav koj tsis muaj plaub muaj ntug. Koj yeej mus pheej nom pheej txiv heev hauv nom hauv tsev, koj tsis tau tus neeg cas xwb, kuv yuav ua cas thiab? Yuav mus hais kom dim tus txiv tus txij, kuv twj ywm tsis txhob mus rhuav rau hauv nom hauv tsev, rau hauv teb hauv chaw, ntshai yuav zoo tias tuag lawm tsis hnov dab tsi thiaj yuav tag thiab. Koj puas xav tau kuv tej lus uas kuv hais rau koj? Koj tuag, koj yog tus xwb. Yog koj pub kuv tiag thiab no, ces koj yuav kuv lus puas tau? Yuav koj lus los yuav koj lus, peb heev, kuv mam mus rau hauv nom hauv tsev, hauv teb hauv chaw mus pheej nom pheej txiv hais kom dim, tab sis yog ib tug dim lawm, thov kom wb txoj kev sib hlub nws zoo nws li qub, puas tau koj yeej? Tsis yog, kuv twb hais koj lawm tias yog yuav sib hlub tiag ces koj yuav kuv lus. Yog hnub twg koj hais dim lawm, ces ua txij ua nkawm wb mam sib hais tuaj tom qab. Es yuav ntau npaum li cas thiaj yuav sib hais tau, wb thiaj yuav tau sib ntsib raws li qub? Ntau npaum twg los xij, kuv kom lwm hnub wb txoj kev sib hlub yuav ua txij ua nkawm rov tom ntej, tsis txhob muaj plaub muaj ntug xwb. Yog li los nco ntsoov wb txoj kev sib hlub thiaj los. Tau xwb, ces wb sib hais li no xwb tso, tsam muaj neeg tuaj pom. Thaum ntawd tau plaub tau ntug, wb nyias mus nyias, wb txawm los ntawd los xwb xwb tias mas. Tom qab ntawd ob lub hlis, Nkauj Hnub kuj rais ua nkauj nrauj nyob rau hauv ib leeg txiv ntxawm tsev. Kab Yeeb tau rov qab mus ntsib Nkauj Hnub raws li tej lus sib hais tseg. Kab Yeeb tau nug Nkauj Hnub hais tias,